Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ээлжээтэ «Сэб сэхээр» гэһэн дамжуулгамнай Агын студиһоо ябуулагдажа байна. Мүнөөдэр айлшан гэхэдэ, Агын тойрог дотор мэдээжэ, Агын тойрог доторшье бэшэ, бүхы Үбэр Байгалааршье, хүршэ Буряад оронооршье мэдээжэ Элбэг Зандараев. Мэндэ. Мэндэ. Элбэг мүнөө нютаг дээрээ, Ага дээрээ «Амар сайн» гэһэн үндэһэтэнэй театрай, дуу хатарай театрта зүжэгшэнөөр ажаллажа байна. Аха, дуушан. Дуушанаар. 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 Зай, Элбэг, үнинэй шамайе энэ дамжуулгадаа урихаа һанаа һэмди, тиигээд лэ шамтай хөөрэлдэхөө һанаа һэмди. Но Буряад ТВ-гэй харагшад баһал шамтай танил байһан байха. Нэгэтэ бэшэ манай дамжуулгануудта ерээш. Тиихэдээ мүнөө дээрээ юундэ Агаяа бусаад байна гээшэбши? Ага дээрэ би, минии тоонто болоно баһа нэгэ талаараа. Тиигээд эндээ би «Амар сайнда» ороод, гурбадахи жэлээ хүдэлжэ байнаб. Эндээ би Театрнай тон шамда таараад байна, ха? Дуушье бэшэхэ талаар, ха? Өөрөөшье тайзан дээрэ гараад дуунуудые дууланаш, ха? Тиихэдээ зохёохы ажалдашни баһа таарана. Но. Ну, бүхы талаараа таарана. Тиигээд бүхы урагшатай саашаа гээд ябана. Бүхы һанаһан юумэмни гоёор бүтэнэ. Тоонтын үргэмжэ байна. Байна, но. За. Тиихэдээ, Элбэг, харыш даа, мүнөө дээрэ гээд залуушуул бултадаа гээд лэ һөөргөө эрьежэ, тоонто руугаа эрьежэ. Аха, хаана түрөө һэм бэ, тэндэ хэрэгтэй боложо, аха, мэргэжэлээрээшье, өөрынгөө, аха, олоһон мэргэжэлээрээ ерэжэ, хүдэлжэ, бусажа байна. Тиихэдээ энэ хүдэлөөн гэхэдэ болохо, аха, движение гэхэдэ, энэ хүдэлөөн тухай гээд ши гээд юун гэжэ һанана гээшэбши, өөрөө шинии һанамжа, бодол гээд, хэр мүнөө дээрээ гээд саашаа гээд үргэлжэлэлтэй гээшэ гү, али нэгэ саг зуураа гээд лэ ерэн ошон гээд, али хүнһөө болоно гээшэ гү, юунһээ болоно гээшэб? Хүнһөө болоно, наверное. Таарахай газар байдаг тоже. Ну, тиигээд уран дуран. Тиигээд хүн, залуушуул бүхэн ходо мэдэдэг лэ, хаана өөртэнь бэедэнь таарамжа саашаа бүхы хэрэгүүдынь яагаад ябахаб. Тиигээд минии решение, Агаяа бусаад наашаа. Саашаа баһа гоёор ябажа байна минии хэһэн ажалнуудни. Тиигээд би ехэ баяртай юм би. Эндэ гээд минии интерес хэхэ. Минии һонирхолнуудни саашаа гээд алихын зохёогдоно. Хүсэндөө гээд орожо байна хуу. Зай, тоонтошни хаанаб? Кстати, Хүхөөшни нютаг. За, эжы аба? Мама Зандараева Цыбикмит Цыденешиевна, Һүдэнтын. Аба Зандараев Цырен Баирович, Кусочин. Юу хэдэг, ямар мэргэжэлтэйнүүд бэ? Эжы өөрөө юун, багша, начальный классын байна. Ну, мүнөө сүлөөтэйгөөр нэгэ ажал хэдэг нэгэ. Баһал өөрөө юун, уран, творческий. Залуушуулда ведущий болодог. Двое мероприятия. Сайлай талаар, аха? Тиигээд сценарий бэшэдэг. Аха. Мүнөө һаяхан өөрынгөө юу нэгэ, үшөө нэгэ тала режиссёрская. О. Театральная веснада хүхөөшэнгөө бүлгэм бэлдэжэ байна. О, зүжэг табижа байна. Аха, зүжэг табижа байна. Режиссёр. Өөрынгөө сценарийгээр? Үгы. Ондоо хүнэй сценарийгээр режиссирован. Аба? Наһан болоһон. Мэргэжэлынь ямар байгааб? Жолоошон. Тиихэдээ эжынгээл талаһаа энэ бүхы гээд нэгэ шадабари, бэлигшни гээд ерэһэн болоно гү? Ну, тиимэшүү болоно. Юундэб гэхэдэ, мамын тала, нагаса эжын тала хуу уран, ну, художник олон. Аха. Бальжинима Доржиев. Гартаа дүйтэйнүүд хуу, аха. Может, мэдэхэт, Бальжинима Доржиев. Бальжинима Доржиев, мэдээб даа. Зоригто Доржиев. Хуу нагаса эжын түлөөнд. Хуу нагаса тала болоно. Аха. Ойлгостой. Тиигээд нагаса эжын тала олон, ну, такие таланты гэхэ гү. Бэлигтэй зон бии. Аха. Аха. Минии нагасанууд тоже бэрхэнүүд. Нагаса эжы өөрөөшье шүлэг бэшэдэг, дуунай дуунуудые зохёодог. Юунэй, сказка юумэнэй перевод хэһэн. Үнгэрэгшэ жэл ном бэшэһэн, брошюра гаргаһан. Переводы. Тэрэниие туһалсажа үгөөб. Аха. Тиихэдээ иигээд Һургуулиин байхадаа баһал иигээд лэ бүхы юумэндэ хабаадалсажа ябаа болоно, һа? Үгы гү, али гэнтэ иигээд һургуулиин һүүлээр бии болошоо гү? Яагаад бии болошоо? Һургуулида вообще юушье хээгүй юм би. Аха. Юм, минии бүхы юумэн унтажа байгаа, наверное, һургуулиин байхадаа. Тиигээд оюутан болоходоо, хоёрдохи курсын оюутан байгаа, Ишэтын ЗАБГПУ. Аха. Тэндэ юм болоон. Сагаалганай концерт наадан. Аха, тиимэ, тиимэ, болодог һэн, аха. Шо юм болоон, могой тэрэ юм болоон, тэрэ Гэсэр дангина гэжэ. Тэндэ һайнаар бэлдээд, шүүгээ һэм би. Түрүүшын һуури. Тэндэһээ һонирхоһон саашаа. Тайзан юм бэ гэжэ мэдээд, аха. Аха. Тэндэ эхилээ юм. Зэ, тиихэдээ оюутан лэ сагһаа хойшо лэ. Шинии иигээд лэ бэлиг шадабаришни иигээд лэ хүгжэжэ эхилээ. Гаража эхилээ, аха. Хаана яахан холо хадагалаад байгаа гээшэбши. Зэ, тиихэдээ нэн түрүүн тайзан дээрэ гараа болонош, аха, өөрыгөө бэеэ харуулжа. Тиихэдээ саашаа тэрэ иигээд зохёохо ажалшни, аха, шүлэг зохёоно, дуу зохёоно, хүгжэм зохёоно, саашань үшөө энэ анимаци гэнэбди, аха, энэ буулгаха, буулгабари юумэ хэхэ. Тиихэдээ үшөө эндэ һая өөрыншни хубиин выставка эндэ һая үзэсхэлэн болоо гээшэб даа. Вот тэрэ талаан бэлигүүдшни хаанаа гарааб? Баһал Улаан-Үдын колледждэ һуража байхадаа, вокальный искусствын колледждэ һуража байгаа. Тэндэ. А тии ЗАБГУ? ЗАБГУ-да халта, халта яадаг һэм би. Нэгэ юм байдаг, предмет байдаг, глинэр юм, ну, бюстнүүд хэхэ. Но тэндэ ехээр тэрэ яагаагүй һэм би. Но Улаан-Үдэ ошоод, тэндэ вокальный искусство һуража байхадаа. Ши тэндэхи институт дүүргээд Улаан-Үдэ ошоо? Дүүргээд, сэрэгэй алба гараад, хүдэлөө һэм би үшөө Долдоргын нютагта. Жэл хүдэлөөд, тэндэһээ Улаан-Үдэ ошоо һэм. Улаан-Үдын колледждэ поступайгаад, тиигээд тэндэ, ну, юумэниинь бии болжо эхилээ. Юумэ, дүүрээ. Но, поселенээр юумэ хэхэ. Дуран һэриһэн, тиигээд. Ну, колледждэ юумэ хэхэб даа, юундэ би гэнтэ яажа эхилээ, дуран. Нэгэ басаган дурлаад, решил яаха тэрэ. Её слепить. Поселенээр. Тэрэ басагые. Тиигээл тэрэ лепигээд, яагаад, тэрэ басаганда бэлэглээ. Ну, дуран эхилээ. Гоёшоогоо гү даа? Адли болоо гү? Адли болоо. Танда болоо. Тии, нүхэршье болоо гү? Үгы. Мүнөө тии нүхэртэй? Ну, үгы. Нүхэргүй. А, за, за. «Жених на выданье» гэдэг гү? Ну. За, за. Ойлгостой. Тиихэдээ юун энэ бүхы, ха, энэ бэлигүүд гээд байна, ха, бэлиг шадабаришни байна. Тиихэдээ юуниинь ехээр иигээд татадаг гээшэб? Тайзан гү, юун бэ, али өөрынгөө иигээд хубиин тэрэ выставка юумэндэ бэлдэхэ гү, али хуу иигээд нэгэ тэгшэ гү? Тэгшэ гэхээр лэ даа. Тайзан баһал һонирхолтой намда. Тиигээд шабараар юумэ хэхэ тоже сүлөө сагта, ажалайнгаа һүүлээр яадаг хэды. Ну, шүлэгшье тоже ажалайнгаа һүүлээр, или ажалдаа байжа байхадаа иигээд бодол бии болохо. Аха. Тии мүнөө һая иигээд бэлдэжэ байгаа даа, ха? Зохёохо эхилээ мүнөө һая, ха, зохёошье. Ну, зохёогүй. Ну, байгаа. Байһан, ну. Просто зохёоһон, урда зохёоһон, аха. Юун гэһэн байгааб? Шүлэг? Шүлэг, аха, ши зохёо, би хэлээ юм, шүлэг. Үнинэй зохёоһон. Оо, хэр үнинэй? 22-до, наверное. А, тиигээд юун гэнтэ байжа байгаад, юундэ зохёохо эхилээ юм даа? Гаршаал. Тиигээд микрофон иигээд дуугартай хэдэн иигээд яагаа. А, тиигээд баһа бии болоһон шүлэг, аха? А, юундэ бии болооб гэжэ гү? Аха, аха. А, дуран баһа. Бидэ ехэнхидээ дуран тухай бэшэдэг. Аха. Өөрөө душой романтик, тиигээд. Намда ближе тема, романтическая тема. Дүтэ байдаг, тиигээд. Ну, гоё байдаг, дуран тухай бэшэхэдэ. Аха. Тиигээд нэгэ шүлэгшье баһа. Гоёхон зохёогдошоо. Аха. Нэгэ хэды мүрнүүдынь уншаад үгы. Ши зөөхэй, би хэлэм. Ямар гоёор таарана гээшэбди. Ямар амтатай болоно гээшэбди. Зөөхэй хэлэмгээ гоёолто шэмэг. Холонгын үнгэ наран газар дэлхэй шэнги. Нэгэнь дулаа үгэхэ, нүгөөдэнь сэсэглэхэ һалбарха. Тэрэ сагта хүн хара сайтай баһал гоёор таарадаг. Эдеэнэй стол дээрэ заабол хэлээ, манай харюуда зөөхэй байдаг. Бэе бэедээ нэмэри, бэе бэедээ хэрэгтэй, ноён ба хатан шэнги. Харин аль нэгэнь үгы һаа, нэгэ юумэн дутаһан шэнги байдаг. Ши зөөхэй, би хэлээм. Ямар гоёор таарана гэжэ. Ямар амтатай болоно гэжэ. Яа, һонин гээшэ, оройшо шагнажа байхада, үнэн дээрээ, стол дээрэмнай үдэр бүри байдаг лэ. Зөөхэй хэлээм. Тиигээд гоёод уран гээд шүлэг болоод байхада даа. Ну, зөөхэй хэлээм гэхэдэ гармони харуулна тэрэ. Сочетание, аймаар бэе бэетэй таараха. Баһал залуушуул баһа үбгэн һамган хоёр гоёор таараад лэ, эбтэйхэнээр гоёор байна. Тиигээд шамда таараха нүхэр үшөө олдоогүй? Тэрэ олдохо юм даа. Ага даа, Агынгаа басаган. Харин. Үшөө дурлаадүй? Ну, дурлаад тагта байна. За, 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 ойлгостой. Тиихэдэл шинии бүхы энэ һанал иигээд хүсэлыешни иигээд бэелүүлхэ хүсэн гэхэдэ, шэди гэхэдэ дуран болоно, ха? Дуран. Али нэгэн басаганда гээд, ха, хүүхэндэ гээд лэ дурлахада, эндэһээшни бүхы юумэн гээд лэ бадараад лэ, бэлэгшни гаража эхилнэ. Тиимэ, тиимэ. Дуран һэрюулнэ даа, соо иигээд юу, һонирхон юумэндэ. Дуранһаа шүлэг зохёонош, дуранһаа дуу зохёонош, дуранһаа скульптура хэнэш. Ну, бүхы юумэ дуран, дуран основа болоно гээ. Эндэ һая тэрэ үнгэрһэн үзэһэн дээрэшни һаа, зуугаад шахуу тэрэ пластилинаар хэһэн бүтээлнүүд байгаа. Тиигээд тэрэ дүрэнүүд, дүрсэнүүд иигээд хаанаһаа иигээд олдоо гээшэб? Хэды жэл соо тэрэниие суглуулаа гээшэбши, али үгы һаа нэгэ дээрэ иигээд һуугаад гарашоо гү? Бүтэшөө гү? Энэтнай 22 онһоо суглуулбари. Тиигээд мүнөө хэһэн выставка музей соо 2 жэлэй туршада суглуулһан ажалнууд. Алиндаа хэжэ байһан. Хахадынь анимациин талын скульптурнууд. Хахадынь мүнөө хахад жэл соо зохёоһон. Шэнэ. Шэб шэнэ бүтээлнүүд. Тиигээд. Тиигээд али нэгэн тэрэ бүтээлээ гээд нэгэ басаган гү, хүбүүн гү, хэнииб даа гээд бүтээнэ гээшэбши даа. Тиихэдээ тэрэ дүрсэниинь, образ гэнэбди, хаанаһаа гээд бии болоно гээшэб? Ябажа байһан хажуугаар хүүгэд гү, хүдэлжэ байһан ажалшад, мэргэжэлтэд, түрэлхид, хэнһээ гээд абанабши? Заримдаа байдаг, кино харахада, эндэ нэгэ гоёхон нэгэ юу байдаг. Ну, зурагууд, кино зурагууд. Тэндэһээ баһал даа. Ну, баһал дуран тухай гэхэдэ тэрэ парнуши, олон парнуши бии ха юм би. Тиигээд нэгэ тема, нэгэ романтический юуншье, нэгэ свиданиешье харуулаа юм би. Яагаад энэ хоюулаа һуунаб, яагаад хүбүүн басагандаа сэсэг барина, ну, элдэбын темэнүүд. Тэндэһээ гараа. Тиихэдээ шамда иигээд пластилинаар тэрэ, ха, шабараар хэхэдэшни иигээд нэгэ дээрэшни байна, ха. Хүн зон тэрэ гипс юумэ хэдэг гээшэ даа, адал тэрэ шулуу юумэнһээ гаргажа эхилдэг. Ну, мүнөө глина хэнэ. Глинатнай баһал тиимэ материал. Һайнаар яаха надо тэрэ. Нарин шэдэн юм. Зөөлэн. Тиихэдэ тэрэ элдэбын мелкий детальнуудшни һайнаар яаха надо тэрэ. Шинии бүтээлнүүдшни хуу жэжэхэнүүд. Жэжэхэн. Аха, но жэжэхэнүүд байгаа һэн. Ну, глинаар хэхэдээ би юм томо хэжэ туршааб. 45 сантиметр. Ну, первая проба гэхэ гү. Аха, туршалга болоо. Зэ, тиигээд театрта баһа дурлаа? Театрта, но. Гоё байна. Коллегануудни захид гоё һайн. Тэхэнээр лэ ажалаа хэжэ хэдэгбди сугтаа. Ну, хоёрдохи гэр бүлэ болоно. Тиимэ бэзэ даа. Бүхэли үдэр тэндэ ажалдаа. Ну, бэе бэетэй үдэр бүри. Уулзаад лэ ажалаа гоёор ябуулаад. Тиигээд театрта энэ бүхы шинии хэжэ байһан гээд ажалыешни баһа гээд лэ ажалшадшни дэмжэнэ гээшэ ааб даа, ха? Энээниие хэхэмни гэхэдэм, үгы һаа энээндэ дуратайб гэхэдэшни, тэрэниие дэмжээд лэ выставка хэнэбди, ха? Концерт болохо, концертдэ гаранаш. Тиихэдээ үшөө ямар гээд түсэбүүд байна гээшэб, үшөө, ну, проектнүүд гэдэг, ха? Мүнөө түсэбүүд. Минии түсэбүүд? Минии өөрын түсэбүүд гү? Тиимэ. Тиимэ, һүүлшын выставка хаанаб хэхэ һанаатай байна. Үшөө. Магад, Улаан-Үдэ дээрэ. Или Эрхүү хотодо гү? Оо. Ну, Эрхүү хотодо ошожо үзөөгүй. Но ошоод, ошохо дуран байна. Шэнэ газар болохо. Үдөө баһа урмашаа болошоо. Аха. Ямар байхаб зондо баһа һонирхолтой. Улаан-Үдэ табяа һэм би, 23 ондо табяа һэм би. За, тиихэдээ тон гээд өөртэшни гээд таарама гээд, аха, хүниие гээд олоод, аха, саашаа гээд ажалдашни баһа тэрэ дэмжэлтэ болоно гэнэш, аха. Бэе бэеэ гээд. Тиихэдээ үшөө эршэ хүсэтэйгөөр, аха, бэлигээ гээд бэелүүлхэ аргатай байна залуушуул. Тиимэ, аха. Но. Но. Мүнөө дээрээ тиигээд энэ олон гээд тэрэ анимациин талаар мүнөө искусственный интеллект гэдэг, нейросеть гэдэг, аха, тиимэ юумэнүүд гээд элбэг болоо гээшэ, дэлгэрэнги болоод байна гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь энэ тала, энэ хүгжэлтэ, энэ хэрэгсэл даа гээд, аха, болоно, аха. Хэр гээд залуушуулда гээд туһа болоно гээшэ гү, тэрэниие хэрэглэжэ саашаа гээд, но, юун гэхэб даа. Саашань тиигээд харгыдань хэр хэрэгтэй гээшэ гү, үгы гээшэ гү, мүнөө дээрээ гээд ямар шинии һанамжа? Но мүнөө дээрээ как развлечение болоно. Больше. Досуг. Ехэнхидээ. Ну, искусственный интеллект мүнөө дээрээ намда, например, дуундамни дуу зохёожо үгэнэ. Ну, би шүлэг бэшэнэб. Туһална. Шүлэг бэшээд, тэрэнэй аялгынь һанаад, тиигээд искусственный интеллектээр юугынь һанажа үгэнэ тэрэ, аранжировкыень бэшэжэ үгэнэ. Тиигээд дуун бүтэшэнэ гээд. Тиигээд тэрэ дуугаа тайзан дээрэ гараад дуулана. Түргэн бүтэнэ. Тиигээд тэрэ олон юумэ туһална. Намда нэгэ тема үгэхэдэшни, шамда нэгэ сценарий бэшэжэ үгэхэ сразу. Тэрэнээрээ баһа хараад, тэрэнээ саашань ябуулнаш. Тэрэ олон юумэ дэмжэнэ, олон юумэ харуулжа үгэнэ. Зэ, тиихэдээ соёлшодой гээд ажалда баһал тоже хэрэгтэй болоно, хэрэгсэл, ехэл туһа хүргэнэ болоно. Афиша юумэндэ, реклама юумэндэ олон юумэ туһална. Но, тиимэ, тиимэ. За, тиихэдээ һаяын тиигээ һаа түсэбши гэхэдээ Эрхүү хото дээрэ үзэсхэлэн табиха гэнэ, ха? Магад Улаан-Үдэ дээрэ. Улаан-Үдэ дээрэ болохо. Аха. За, дуу хүгжэмэй талаар шэнэ дуун түрөө гээшэ гү? Олон түрөө. Нүхэд тухай дуун, дураншье тухай дуун. Нютаг тухайшье дуун. Ну, яһала олон дуун түрэжэ байна. За, тиигээд лэ амар һайнаар гээд тайзан дээрэ лэ харуулна. На, тайзан дээрэ. Тэдэнэй хажуугааршье баһа ямар элдэбын мероприятияар дуулахаш. Аха, өөрынгөө хубиин, аха. Зэ, зэ, зэ. Ну, мүнөө жэл манай жэл гараһан, морин жэл тиигээд концерт наада харуулаа һэм нютаг дээрэ. Һүдэнтэ нютагта гаргаабди, Еремнэй гэхэд. Тиигээд Хөөһэш нютагта морин жэлдэ. Һүдэнтэ дээрэ хаана һаа ши морин жэлдэ? Һүдэнтэдэ баһа һураа һэм би. А, тэндэ һураһан баһа. За, за. Хүдөөрөө ши ябалсаа, тиигээд танда баһа бэлдэжэ гаргаабди, гоё концерт наада. Оо. Одоол тиигээ һаа шинии жэл, морин жэл оробо. Одоол шанга жолоогоо баряад лэ одоол урагшаа дабшаха. За, Үлбэг, дамжуулгамнай дүүрэбэ. Ерэһэндэшни баярые хүргэнэбди. Мүнөө энэ хэжэ байһан одоол олон-олон гээд лэ шэглэлээр ажалдашни бултандань лэ бүхы юумэн бүтэг лэ гэжэ үреэнэбди. Тиигээд лэ манда баһа ерэжэ һониноор дуулгажа байгаарай, хөөрэлдэжэ байгуужабди. Но, шэнэ дуугаа манда зорюулаарай. Уряад түбэдэ тиигээ мүнөөдэр дурлаад ошохо юм шта. За, һайн даа. За, баярлаа. Зэ, хүндэтэ нүхэд, дахин уулзатараа баяртай.